saya kasih 10 tetes atau 20 tetes. 2 3 4 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Kalau sepeda motor 20 ya. Jadi langsung digeber RPM paling tinggi. Mari kita coba geber. Ini bensinnya digeber RPM paling tinggi ya. Silakan dicekot keranjang bawah, musetnya masih ready.